Hola plebes, bueno amigos, aquí andamos en las últimas semanas del año 2021. Y bueno plebes, hasta ahorita nos ha ido muy bien con todo esto del negocio de DJ, sonido y iluminación y también escenarios. Y bueno, estamos terminando fuerte, así que saludos y esperemos que también les haya ido muy bien este año ahí a todos los que se dedican a este negocio. Un saludazo. Bueno, un saludo también muy especial a mi compita Jorge de Madera, California, DJ George, ahí mi amigo que siempre nos ayuda con cualquier cosa de electricidad. Un saludazo para él. Y otro saludo ahí para el DJ Monkey Boy, que también siempre nos ayuda ahí con promociones, videos de promoción. Un saludo para DJ Monkey Boy ahí de Lindsay, California. Y para el compa Rob y DJ Atrevido, DJ Rob y DJ Atrevido ahí de Tulare y Farmersville. Así que saludamos para todos los compitas que siempre nos han apoyado aquí con el negocio. Y bueno amigos, ese día nos vamos a celebrar el Día de la Virgen aquí en Madera, California. Hay muchas fiestas, muchas celebraciones. Se pone muy bonito aquí por esta área, nuevamente celebrando el Día de la Virgen de Guadalupe. Y bueno, hoy nos va a tocar poner audio para unos cuantos grupos ahí con el compita Nacho de DJ Cristal, que nos contrató para este día. Así que un saludo para él, para el DJ Cristal, el compa Nacho. Y bueno amigos, también vamos a estar trabajando con el compita Mando Ortiz del sonido Chillón y el compita Sammy, el Sammy, sus teclados, que van a llegar por acá a Madera, California, y nos están rentando la pantalla. Así que ahí va a estar trabajando mi compita Lian y mi hermano Julio. Así que tenemos dos eventos este día. Y bueno, ya vamos un poquito tarde, así que les vamos a enseñar el lugar y el show para este día. Bueno amigos, ya llegamos aquí donde va a ser el evento del Día de la Virgen de Guadalupe. Bueno, aquí está el compa Nacho, ya listo para recibirnos. Y bueno, ya nos puso una carpa al cienón. Como es DJ, él ya sabe lo que se ocupa en estos meses de invierno, que se ocupa una casita, porque siempre cuando vamos a una fiesta siempre ponen carpas para las mesas, para los invitados, pero se les olvida el grupo o el DJ y no nos ponen carpa. Pero compita Nacho ya tiene todo listo, carpa para el sonido, para los invitados, para todos. Así que vamos a empezar a armar. Saludos plebes, hoy esta noche en Kerman, sonido Pimpón, Plebes TV, en el evento de mi Virgen, en esta noche aquí en Kerman, California. Va a poner el stage, va a poner sonido para tecladistas, una banda, 2-3 grupos por ahí, aquí nos van a estar acompañando en esta noche. Plebes TV, Nacho, el sonido Cristal, vamos a estar tocando aquí un rato. Camarán, vamos a ver lo que va a haber de comer. Acá está la barra, vengas para acá. Aquí está la capilla, una cosa bonita. Aquí vamos a tener las bebidas. Bebidas aquí con palmán. Plebes TV, aquí va a haber bebidas. Aquí está la capilla, es las carpas, las sombras bonitas para la gente que nos va a acompañar en esta noche. Acá están las señoras cocinando, todo rico, delicioso de esta noche. Toda la gente que venga va a ser bien atendida como se merecen. Plebes TV nos va a acompañar hoy. A todos los compitas de Plebes, sonido Pimpón, va a poner todo el sonido para las agrupaciones, bandas. Les quiero gustar esta noche. Saludos y bendiciones. Está allá. Ellas son las veras cocineras. Ahí está el mole, enséñale de otro. Déjenle. Ella es Plebes TV. Dile dónde llévale el mole, ahí está el lado. Mole, no. Palm trees dance. Buenas tardes, Plebes TV. Ya está llegando mi compa Claudio Vázquez, los arrieros de Oaxaca. Van a estar con nosotros hoy en esta noche. Va a estar un grupo sorpresa que viene de Fresno. Ya está la danza de Juventud 25. Ya en una hora vamos a estar listos por ahí. Ya saben, Plebes, aquí los esperamos esta noche en Kerman, California, aquí con su compa Nacho celebrando a la Virgen de Guadalupe. Saludos, Plebes. Hoy ya estamos listos, ya que se venga, pues ya están los compas, los arrieros. Saludos. Les estamos invitando para que pase aquí a la Kerman, California, para que vengan a disfrutar a la fiesta de Virgen de Guadalupe. Aquí estamos, ahí vamos con los saludos para toda la gente de San Martín Pera y de Oaxaca, Guerreros. Esta noche mi compa el sonido Pimpón, Plebes TV,
Sonido Cristal, su compa Nacho con nosotros. Vamos a estar aquí con los arrieros de Oaxaca, mi compa Claudio Vázquez. Estamos poniendo ya el audio. Va a ser un ratito, vamos a calar y vamos a empezar con el show. Gracias, saludos plebes. eso. Échale, échale, échale. Sonido Timpón, el mejor de aquí del área de San Joaquín de Fresno, California. Saludos, bendiciones y una buena suerte. Estamos con el grupo Galope, deberán participarse, ya saben, puro Monterrey, Nuevo León. Sí, señor. Allá nos vemos en Lince. Órale, gracias por el apoyo, allá los esperamos en Lindsay. Mañana, recuérdenlo, mañana 12 de diciembre, por allá estaremos en el Capazo Nightclub de Lindsay, California. Ya los esperamos. Ok, bye bye. Vamos para arriba, vamos para arriba. Bueno, compas, aquí el bus de mi compita Venancio. Parece avión, Tiene los asientos como de avión. Oh, ahí ya se prendieron las luces. Ahí está. Bueno, como ven, ahí tenemos a mi compita Venancio. Su bus, ¿verdad? ¿En qué año lo agarró? ¿En qué año lo agarré o de qué año es? ¿En qué año lo agarró y qué año es? Es 2001, Van Hool, apenas tenemos un año con él. Un año, ok. Estamos tratando de equiparlo más perrón para... Y esto lo llevan a todas las tocadas. Es para, exacto, sí. Usamos para ir a donde nos llamen para ir a tocar. Ahí está mi compita Venancio y este es su bus. Y como ven, mire, aquí tiene para mucho espacio. Y aquí está para las juntas.
aquí tiene los baños. Aquí se cambia mi compita Venancio, el grupo. Aquí están las cobijas porque hace mucho frío. Ahí tenemos ahí para poner todo el equipaje. Lo bueno es que trae baño para las emergencias. Y claro que sí, ahí tiene el baño, ¿verdad? Es el baño. Es el baño allí. Ese es el mero calor. ¿Y tiene para bañarse o nomás para...? Principal, nomás para las emergencias, ya sabes. Oh, nomás para emergencia. El 1 y 2. El 1 y el 2. Al rato lo ponemos bien perrón como el de Bronco. Eso. Ah, Bueno, para los compitas que no lo conocen, es el hermano de Lupe Esparza del grupo Bronco. eso. Sí, señor, orgullosamente de los Esparza, de la dinastía Esparza, de Mandingo y Bronco, claro que sí. Pero el compita Venancio es de nosotros, ¿no? De California. aquí Exacto, del Valle el de grupo San Joaquín. nació aquí en Fresno, California. Eso. Este es el artista de nosotros, Venancio. Eso. Aquí apoyándolo, Claro que sí. apoyándolo aquí en la región de San Joaquín. ¿Y la chamarra que se va a rifar, dónde está? Esa sí no la traje, No pero la tengo traes. las fotos, ahorita las muestro si gustas. Porque mi compita Venancio va a rifar una chaqueta. Es un traje. Oh, es un traje. Un traje completo que portó por muchos años mi hermano por ahí en algunos eventos cuando era solista. Ok. Por el rato te mando unas fotografías. O ahí están en mi página, Venancio Esparza, ahí estoy publicando todo. Claro Ok. que sí. Así que ojalá y nos apoyen, ¿verdad? No es trato de hacer negocio, de que me preocupe yo por cuánto le voy a sacar. No, simplemente quiero que de verdad un fanático de mi hermano lo tenga y lo conserve. Ese es el objetivo. ¿Ok? Y así que pues de nueva cuenta, ya que me estás entrevistando, te voy a cobrar. Sí, ya le debo mucho, ¿eh? No te creo. No, pues los esperamos mañana, primeramente Dios, por allá en el Capazo Nightclub de Lindsay. Ojalá y puedan acompañar a todo el mundo. Ojalá que hagamos nuestro primer sold out. Ay, pues. Eso sí. No, pues aquí Ojalá. estuvo sold out. Aquí Todo estuvo se sold puede out. con el apoyo de ustedes. Sin ustedes no somos nosotros, nada nosotros.